Dito. Oh, ano daw yan? Ano daw yan? Rabbit. Anong color daw yung rabbit? White. White. Eh, nasan daw yung isang color, yung may ibang color? Ito. Oh, anong color yan? Yung. Yon. Yon, anong color yan? Tenga. Oh, yung may tenga. Anong color yung tenga? Ha? Baby. Baby. Balik ka dito. Baby. Baby. Daddy na. Yung daddy niya. Bilangin mo daw yung rabbit. Count mo daw, count. 1, 2, 3, 4, 5. 5! Galing. Rabbit. 5. Kemputan mo daw yung rabbit. Kemputan mo. Ten, ten, ten. Ten, ten, ten. Ba't ba pinahiram mo pa yung cellphone ni Pita? Para? Ano? Rabbit. Para picturean mo yung rabbit. Huwag mo hawakan yung kulong, baka gating ka. Ay, no, hawak nga si daddy sa TV, ay, oh. Oh, count mo na lang rabbit, count mo na lang ulit. 1, 2, 3. Oo, okay. Oo. Count mo na, count.